tous se mirent au pouvoir scellé dans l'amertume de sa solidité. La prison de son hâle brun et amer au goût nous empêche qu'on hume son effluve, couvrant, tapissant l'odorat, le palais et la langue où s'installe la brume, et faisant mine de repos, elle étendra ses méandres tout bas et suave rendra suave ce qui lui est offert, enlacé dans tes bras, son feu extériorise un désir sans entrave. L'arbre à myrrhe trahit ses sources souterraines, des ciseleurs en troupe avec l'airain le grave, l'écorche le brisant sous le poids de la peine. Ils chantent en cadence, ils en ont le besoin pour soutenir le rythme, il ne faut pas qu'ils freinent. Au désert, le bonheur et l'espoir sont disjoints. L'écorce est mutilée au printemps, un grand livre tailladé à vif, le stylet pris au poing, la sève est comme un sang que la lettre délivre. Tiré du fond des temps, c'est le secret des choses qui forment des cailloux. Pour continuer de vivre, l'arbre doit recouvrir ses plaies et échymoses. À chaque coup porté s'ouvre une cataracte, minuscule déluge à la lenteur grandiose, alanguie dans l'air sec, la sève se compacte. On fête les moissons et d'un cœur estival, l'homme approche sa main de la tunique intacte, tissée en myrrhe, écorce et fluve qui n'exhale pas encore sa force. On la détache et porte, on embarque, on cahute, on fait escale, puis rentre en terre où règne elle a une autre escorte. Dans le creux du panier, endurant les climats, la myrrhe a voyagé entre provinces mortes et fertiles pays. Or, malgré son coma, elle aura vu bien plus qu'un oiseau, même au soir de sa vie. Elle aura tout connu, au frimas, à l'ombre, tout sinon le brûlant encensoir. Ce cocon de chaleur lui fait pousser des ailes. Il semble qu'une odeur est montée pour s'asseoir sur la fleur de ta peau, frôlante autant que frêle, et avance à tâtons. C'est l'extrême ressource de qui perd la vision dès lors qu'il se révèle vouloir trop s'éclairer où le savoir prend source, et frôle les fleurs en baume, estompe les teintes de l'éveil du sommeil, sature dans sa course sans se laisser étreindre, et ne laisse d'empreinte qu'une lascive odeur, lorsqu'un danseur souligne leur prochain pas à sa compagne, alors qu'il pointe le bout du doigt sur ses doux reins pour faire signe, celui-là n'est pas plus délicat qu'un parfum te prenant pour chemin, car elles sont un signe, tes routes de la soie, imprégnées à dessein, l'amant guidé à l'aveuglette en ton abri, où il est un collier qui nuit entre tes seins, c'est entre tes bras seuls qu'il trouve sa patrie.